Hast du eenswol mol Probleme jehaut toom schlopen, de Nacht toom enschlopen? Waut hindat die toom enschlopen? Väle Menschen met Pellen ooda aundre Sachen, wiels jesuntheitliche Sachen. Eent von de groote Probleme, waut väle Menschen haben, dee kjennen nich enschlopen. Soo aus toom Biespel eena sajcht, ekj un mien Kjarpa, wie wellen aul schlopen. Oba mien Vestaunt, dee mott ieescht noch weeten, aus de Pinguinos auf de Kjneeen han ooda nich. Dee gonen hia emma een bät staut. Dan well ekj, mott de Vestaunt ieescht mol weeten, han dee Kjneeen ooda nich, han dee nich Kjneeen. Eenje woaren nu veleicht em Internet secha sennen, aus de Pinguine Kjneeen han ooda nich. Ekj un mien Kjarpa wellen schlopen, oba de Vestaunt, dee mott noch ieescht waut derchkjäwen. Un ea dee daut derchjekjäft han, lot ekj dän Kjarpa un de Jefeelen nich aufschalten. Soo, woo deist du daut, daut de Kjarpa un daut Ekj un de Jefeelen un de Vestaunt aules en deselwje Rechtunk rennen? Soo, nu well ekj voll oabeiden, nu well ekj voll schlopen. Woo deist du daut? Daut es eene groote Herausforderung. Daut to lieren, daut jeft veschiedne Techniken, toom Biespel Massage moaken aum Kopp, met aundre Menschen Sachen derchräden ver dem Schlopen, wan du dan noch mol, daut du befriet best, met dän Partner waut derchräden. Oba en Medden von dee Situation jeft daut en de Psalmen eene Herausforderung, waut de Psalmist sajcht, wan doa Probleme sent, wan ekj väle Sachen nich jekjläat hab, waut woat morjen sennen, woo woat daut wieda gonen, sajcht et en Psalm Kapitel 3, Varsch 5 un wieda, doa sajcht et: Ekj läj, ooda läj mie han un schlop un wajch opp, denn du, Herr, helst mie. Ekj hab kjeene Angst, uk nich mol ver 10.000, dee rom mie lijen un dee mie vesieekjen to bedrenjen. Ekj kaun gaunz ruhich schlopen. Wuarom? Wan doa een Häa rom es, dee mie vesieekjen, daut kaun Probleme jäwen, oba ekj hab eene Sach kloa: Gott woat mie beschitzen. Ekj hab de Sachen nich aule jekjläat, waut buten rom sent. Oba ekj hab eene Sach kloa: Ekj bruck dise Nacht toom schlopen. Ekj bruck disen Moment toom aufschalten. Väle Menschen kjennen nich kloa denkjen äwa Dach ooda sent nerwees, emma wan see nich fein schlopen. Un fein schlopen kjennen es eene groote Herausforderung. De Psalmist, dee haud daut soo: Ekj hab eene Sach kloa, Gott woat mie oppaussen. Met aul dee Menschen, waut mea sent aus ekj un waut doa rom sent, waut mie daut wellen kompliziert moaken, woa ekj nich erlauben, daut dee woaren Chef sennen äwa mien Schlopen. Wäa de Chef äwa miene Jedanken un äwa mienen Kjarpa es, daut dee woat vepusten, daut woat Gott sennen. Un du woascht oppaussen un ekj woa daut nich aun aule jäwen. Woo es daut, wan jemaunt die Schod aundeit? Daut es soo leicht, soo schwoa dan entoschlopen. Un de Gott sajcht ons: Weetst waut, du doafst schlopen. Du doafst ruhich sennen. Du hast nich aules jekjläat. Oba ekj woa bie die sennen. Du doafst daut aufschalten. Gott de Sachen äwajäwen es eene groote Herausforderung, daut du eene Oase en diene Seel hast, nich bloos äwa Dach, ooda dan, wan du jeistlich best, ooda enne Kjoakj ooda irjent waut, sonda uk biem Schlopen, daut du eefach vepusten kaust. Een Moment, wua du brukst toom oabeiden, een Moment toom denkjen, een Moment toom schlopen. Un daut wie aules kjennen soo doonen, daut Gott kaun de Schutza sennen, daut dee en aule Situationen bie es. Soo, waut es met de Sachen, waut du nich jekjläat hast? Soo väle Sachen, waut wie aus Vestaunt nich bejriepen. Wan du irjent waut hast von dee, daut die Sorjen moakt, wan du schlopen jeist, schmiet daut opp am, bäd eefach un saj: Ekj äwajäw die daut, ekj jleew, soo aus de Psalmist, daut du mie beschitzen deist. Un ekj kaun en die jeborjen sennen, soo wan de aundre daut nich wellen, daut es äa Problem. Oba ekj well schlopen, soo aus de Psalmist daut erläwen kunn.